best eins og En það Vigdís, Emilía og Laufey Birna sem eru bestar í golfæfingum úlinga í ár en nú sjáum við Agnesi Suto-Tuuha taka sína síðustu æfingar í dag. Hún svolítið fræg fyrir glæsilega golfæfingar, gefur að sér mikinn þokka og karakter. Spennandi að sjá hvernig henni gengur. Hér venjulega mjög hátt og fínt þau að telast ekki í upphafi. Læsilegt hjá Agnesi. Tvöföld skrúa, hún þarf svolítið að stilla af lendingar í dag, mikill kraftur í henni. Þetta flæðir mjög vel hjá Agnesi. Hoppsería, splist upp með heilu snúningi. Það verður að vera hreyfingu allan tíman, helst engin stopp í hotnunum. Heil framskrúa í splitthopp, góð framkvæmt. Og vindi sér í sinn tvöfalda baksnúning sem telst í pirúetta. Það miklu meiri kröfur en áður í þessu listfengi og það sé svona baksaga og við kennumst við þessa tónlist úr Game of Thrones þáttunum og hún hefur sagt okkur að í þessum golfæfingum hún drekatemjirinn. Já, hún hefur alltaf lagt mikið upp úr svona þema og hlutverki í sínum golfæfingum eftir að regluna breyttust. Hún hefur bætt mjög mikið snerpuna og kraftin í sínu stökkseríum þannig ég fyrirgefin að algjörlega þessar lendingar þó að dómarnir þurfi vissulega að draga frá fyrir framkvæmdina en þá taka þeir minna frá henni bara í framkvæmd heljastökkana í loftinu. Já, þetta eru há og vel framkvæmd, góð líkansta. En svo er það Írina sem leiðir og Telma aðeinsinsdóttir með 11,9. Gaman að sjá hvar hún Agnes...